Sumat Singbahan. Mga panitabo, mga kagiusan, mga istoryahan bungtuhan Dios. Sumat Singbahan. Maupay nga oras, ugad iningatak na nadangat haiyo ang Sumat Singbahan. Haton mga larayuluhan, ang Singbahan nagduduso nga dukan President Duterte igvito ang anti-terrorism bill. Fake news and holy alcohol nga ginagamit kuno ang Singbahan. Renewal an agreement han Holy See and China waray pa desisyon. Vatican ang inlabot ang mga reforms sa pagdagaparokya dito ha Germany. Ang detalye naton mga sumat na nawagan ni Bishop Broderick Pabilio nga magbantay ang pagproteher nga diri magpadayon ang mga anti-people policies. Pahayag ini ni Bishop kasumpayhan pagsalinurog ang Philippine Independence Day. Ang Apostolic Administrator ng Diocese of Manila nagaghat nga tanan nga diri dapat humunong ang pagproteher nga pagataman ng freedom o kagawasan han Pilipinas. Sa ring paniya, magsasalinurog ang Pilipinas ang Independence Day hapaglaom nga ang tinuod genuine nga independence and freedom in matatagamtaman. Dugang paniya, hinabubula ini kung mag-uurusa hin pagdepensa ngan pagproteher kontra han mga palisiya nga diri na uyon han freedom nga ginhihingyap han mga Pilipino. Siring paniya padayon ha pakig-away han virus ngan mga palisiya, padayon nagahatag hin kapobrehan ng mga tao, pati ang anti-terrorism bill nga nagahatag hin hulga ha kagawasan nga damo ang kinabuhi nga nahibuhis. Duha na katuig ang paghinulat han hustisya han pagkamatay ni Father Richmond Nilo han Diocese of Cabanatuan. Waray kahadlok ngan waray kaluoy nga pinati ang padi duha katuig na nakalabay ngan tubtubyan na waray pa hustisya aniya pagkamatay. Ni Father Robert de la Cruz han Diocese Shrine and Parish of Nuestra Señora de las Saleras, Bungtuhan Aliaga, nagsari nga darahan pagdepensa han tuluuhan ang posible nga motibo han pagpatay kan Padre Richmond. Kilalay Padre Richmond haniya passion pagdepensa han tuluuhan, didahan Facebook account han diocese otro nga nanawagan ni rahan hustisya para han pinatay nga padi. Nanawagan kan Presidente Duterte ang mga Catholic schools nga igvito ang anti-terrorism bill nga sinusugad pagpanamas-tamas han mga katungod pantawo. Didayon sa nga pahayag ang Catholic Educational Association of the Philippines o CIAP gan-describe ang balaudnon nga problematic darahin mga provisions nga diri nakakauyon o diri nagkakaarasya. Siring pa ni Father Elmer Dizon, President ng CIAP, nagaampuhira nga pamatian ni Presidente Duterte ang pangaraban mga tao bayin han hininga anti-terrorism bill. Usahan mga ginpapakianan mga Catholic schools ang pag-updan han DepEd nga nag-shed como support agencies ang anti-terror bill. Mahugot nga tinitindugan ng CIAP nga bantayan ang academic freedom nga klarado gingagarantiyan han batakan balaod o han konstitusyon. Ang CIAP in may 1,500 nga mga member schools so hinian mga colleges and universities habugos nga Pilipinas. Hakasumpay nga notisya, ang kanan Katoliko nga Singbahan social action ni nagaagat liwat han mga mulupyo nga magpasabot in pag-upuner han anti-terror bill kaya ira pagtanaw makakadugang han tyranny o totalitarianism or karig sidngon kontrolado hinuusala nga tao ang nga tanan. Ang Caritas Philippines nag-alsa na liwatin ka-alarma hininga nasabi nga anti-terrorism bill. Sumala pa ang Caritas Philippines, ini nga balaod nun imposible kontrolon ang freedom of speech. Pahayag ni Bishop Jose Colin Bagaforo, National Director han Caritas, ang anti-terrorism bill indiri makatawo, waray justisya nga dili subay han batakan balaod. An Ecumenical Peace Organization nagpasabot gihapon hin pagtipahan anti-terrorism bill nga mas magpapakusog pa han mga suspetsya nga mga human rights advocate in mga rebelde nga magahataas na liwat na nihab han mga pagtalapas han katungod pantawo. Ang Philippine Ecumenical Peace Platform or PEPP in concern gihapon han peace negotiation habot nga han mga communist rebels ngan han gobyerno. Waray tinatawag nga holy alcohol. Ini ang pagklaruhan diocese han Pampanga kasumpay han mga prueba paggamit han alcohol como substitute han holy water. Ang San Fernando Archdiocese Liturgical Commission inagklaro waray substitute han holy water. Ang alcohol indiri pwede gamiton ng simbahan nga sacramental.
Usa iton nga fake news nga ang simbahan inagamit ang alcohol pagsaliwan ng holy water. Iniingantagan doon ang Archdiocese ng Pampanga. Sa ring pa ang simbahan, ang sagrado o benenditaan nga tubig in usa nga matter han bunyag nga nan paggamit ng alcohol indiri tama or invalid. Waray tinatawag ang simbahan nga holy alcohol, waray holy sanitizer, waray holy personal protective equipment, or waray holy goggles. Pagklaklaro han simbahan. Magbabalikan Sumat Singbahan, kataliwan hini. Sumat Singbahan. Mga panitabo, mga kagiusan, mga istoryahan bungtuhan Dios. Sumat Singbahan. The main mission of the church is the work of evangelization. The Diocese of Borongan is trying her best to use all means of communications to bring the good news of Christ to all, to everybody. Because we respond to the call of St. Paul that says, "Woe to you who do not preach the word of God." My dear brothers and sisters, to sustain our work of evangelization using many platforms like TV, radio, and social media, we need your support. Every day, we celebrate Mass here at Voice of the Word Media Network Studio. I would like to ask you to be sponsors to this Mass and some other programs. And your donations will go to the operation of our studio, Voice of the Word Media Network. So just kindly connect Mr. Pepe Quitorio, Father Kenneth, and Reverend Adrian, who have messenger address, Facebook account, and telephone numbers on the screen. And you can send your donations personally to the studio, or you can ask them to pick up your donations from your houses, or via pera padala, or deposit it to the bank, to the account on the screen. So again, I would like to appeal for support for your financial assistance to this mission that we do for the church. So in behalf of Voice of the Word Media Network and the Diocese of Borongan, I would like to thank you for the donations you give to this noble cause of our diocese to continue bringing the good news to the world through these different platforms that we have available in the diocese. Thank you, and God bless you. Creation is a gift. It is a marvelous gift that God has given us. Us to be His collaborators in the work of creation, redemption, and sanctification. The earth is protesting for the wrong that we are doing to her. We have grown up thinking that we were her owner and dominators. As Christians, we are responsible for maintaining and using wisely the gifts that God has bestowed. We need to protect Mother Earth. Let us all be one in saving our common home. I may be small, but I promise to use my voice for the protection of our forest. Promise to help in my own little way in keeping our seas and rivers clean. I promise to throw my garbage properly and to reduce, reuse, and recycle.
support climate justice! We support climate justice! We support climate justice! Sumat Singbahan. Mga panitabo, mga kagiusan, mga istoryahan bungtuhan Dios. Sumat Singbahan. Habang papadayon na natin Sumat Singbahan, kinahanglan mag-evangelize in patriotism. Iniyan bagong nga rule han state-sponsored Catholic Church sa China antes mag-abri katapos ang problema han pandemya. Handa kalabay nga bulan, nag-issue hini nga bago nga patakaran ang state-affiliated Chinese Catholic Patriotic Association na ng Chinese Catholic Educational Administration Committee bahinan utro nga pagkamayada misa ngan pag-abrihan singbahan kinahanglan mag-evangelize bahinan patriotismo or love of country. Upodan patakaran ang pagsunod ang mga kondisyon nga dili magsarang ang COVID-19 nga niguupod ang mga liturhiya ang panutduan han patriotism. Samtang ang UCC o Universal Catholic Church in mahugot nga nagsiring ini nga patakaran indili naangay kay diri ang Katoliko magdadayaw han kanan komunista tinatawag nga patriotism. Mali iniyan sugad ni Father Liu, bulig ang Universal Catholic Church sa probinsya han Hebei. Usa nga Katoliko ha Wenzo Jacob Chong nagsiring nga ini nga diktahan CCP inklarado nga panginlabot nga paghihingyap igtutdo han Katoliko nga singbahan ang mga values han komunista. Kinahanglan ma-renew ang interim deal han Vatican nga ng Chinese government. Iniyan pahayag ni Archbishop Claudio Maria Celli nga naging instrumental na negosasyon nga ng pagpirmahan kasabutan na butngan Holy See nga ng China para ma-regular ang kanang China appointed nga mga obispos nga diri kinikilala o waray communion ha Roma. Doon ni Bishop Celli dapat mag-renew ang agreement para inusa nga dahil duha ka tuig. Patatapos ang agreement yan nga Setyembre ngan ginuuna-unaan ni Archbishop Claudio Maria Celli nga dapat ma-renew. Pero ang Holy See in waray pa desisyon bahin hini. Mahinunumduman nga 2018 ginpirmahan ang kasabutan pero nagpadayon laghihap ang pagpapakuri han mga singbahan han mga Kristiyano nga diri isakop han Chinese Patriotic Church. Nanginlabot ang Vatican ang ginbubuhat nga plano pag-reorganize ang dioceses dito sa Germany. Sumala notisya ginpaudong ang Vatican na nasabi nga plano hapag kaya na may da 887 nga mga parokya may da dito sa Germany. Nga didaan meeting nga tinawag ni Bishop Stephen Ackerman nga tinambungan han mga panguluhan Congregation for Clergy and Pontifical Council plano ni rahimuon nga 35 parishes nala ang Germany. Sumalaan pahayag tikang han Congregation for Clergy and Pontifical Council for Legislative Texts ang mga concerns ang igin-propose nga reforma ang mga parokya sumalaan resulta ang Diocesan Synod. Ang diocese nagsiring ang partikular nga concern sa amo ang role ang pastor di dan leadership team ang parokya, ang serbisyo ang ibang mga kapadian, ang pagpugo ang kabugusan ng parokya, ngan ang kadamuon ang sakop ang parokya, ug ang madagmit nga implementasyon ang mga reforma. Ang nasabi nga restructuring program in ginsunod ang diocese alinsunod ang tulo ka tuig nga target ang synod para mabaton ang nati kaguti nga maniringba, kawara na baton ang tawagan bukasyon nga nanibang nga mga ayat nga inatubangan singbahan dito ha Germany. Amoy niyang kabugusan hanaton Sumat Singbahan, inihisentay, salamat. Sumat Singbahan. Mga panitabo, mga kagiusan, mga istoryahan bungtuhan Dios. Sumat Singbahan.